Esimese tarkvarana vaatame me Solveig MM AVI trimmer nimelist tarkvara. Käivitame tarkvara. Tarkvara kasutajaliides on äärmiselt lihtne, valikud ei ole teab mis palju, mis teeb aga samas jälle selle kasutamise lihtsaks. Kõigepealt me näitame ära lähtefaili, mida me tahame redigeerida, source file, klikime siin rea lõpus oleval nupul. Võtame näiteks 05 Cam Studio selle näite jaoks. Avatakse nüüd see video või siis videoaken, kus me siis näeme, kus me hetkel oleme. Nüüd videot ennast saab siis navigeerida siin alumise riba järgi, nii et klikides siin riba peal, siis ühelt poolt näeme hetke aega ja teiselt poolt siis ka selle aja hetkel olevat pilti. Ja saame siis ka vastava koha peal olles mängida maha pilti ja heli. Teie siis hetkel heli ei kuule, sellepärast et heli jookseb minu kõrvaklappidesse. Nüüd enne kui ma hakkan seda faili redigeerima, ma näitan ära ka, kuhu faili ma soovin siis redigeeritud videot salvestada. Nii et Destination File, klikin siin rea lõpus ja võtan 05 Cam Studio redigeeritud, Save ja tahan üle kirjutada. Ja seejärel nüüd hakkan valima lõike, millest ma tahan loobuda. Ma hetkel siis valin mõned suvalised lõigud, näiteks oletame, et siit alates saan siis mängimise nuppu abil alati kontrollida. Siit alates tahan tüki välja lõigata. Nüüd selle välja lõigatava tüki alguse tähistamiseks klikin ma nüüd ühel lipukestest, et embu kumba kas siis on see minu lõigu vasak või parem serv. Ma siis klikin kas sellel lipukesel või siis sellel lipukesel, nii et hetkel on vasak serv, klikin sellel lipukesel. Nüüd sinine näitab minu valikut. Nii pikalt ma ei taha teda välja lõigata, seejärel võin klikida nupul Play Selected. Nüüd see video koos heliga hakkab mängima ja parajal hetkel ma siis klikin nupul Pause. Ma oleks võinud ka hiirega liikuda siia punkti ja nüüd panen teise lipukese. Ehk siis see piiritleb ära nüüd minu esimese valiku. Ja nüüd seda valikut ma tahan talletada. Selleks ma klikin siin dialoogis nupul Add ja see ilmub mulle siia siis ajaliselt. Et 44. sekundist ligikaudu kuni 51. sekundini on minu esimene valik. Ja seejärel lähen järgimisesse asukohta. Näiteks oletame, et see on mul siin tagapool. Jällegi vasak serv kõigepealt selle lipukesega paika, seejärel parem serv lipukesega paika ja ütlen Add, lisan selle siia valikusse. Nüüd juhul, kui ma tahan redigeerida olemasolevat, siis ma valin selle siit nimekirjast välja kõigepealt ja seejärel muudan nende lipukeste asukohta, nii et näiteks oletame, et tahan seda lõiku suurendada. Hiirega klikin, et nüüd ma tahan, et minu lõik ulatub siit servast kuni selle valikuni. Ütlen nüüd uuesti parem lip ja seejärel siis klikin siin all nupul Change ja see muudab minu aega nüüd. Et nüüd on 44. sekundist kuni minut 05. Nüüd tähele tuleb panna seda, et antud hetkel see tarkvara meil salvestab just need ajad, mis on siin näidatud. Ehk siis meie tahame hetkel küll praegu neid lõike välja jätta, kuid kui ma klikin siin nupul Run, siis see video, mis meil ära lõigatakse, sisaldab just neid, millest me tahame just loobuda. Seetõttu ma pean veel klikima ühel nupul, nimelt siis siin Invert nupul. Ja mis see Invert nupp teeb, ta lihtsalt vahetab ära meile valikud. Kui ennem oli meil kaks lõik, mida me tahame välja jätta, siis nüüd on 3, 1, 2 ja 3. Kui ma klikin nupul Run, siis talletatakse meile see redigeeritud video ilma nende vahelõikudeta. Nii et klikin nupul Run ja see video on salvestatud. Üldiselt võib öelda, et see Solveig Multimedia AVI Trimmer on üsna kiire tarkvara, selles mõttes, et redigeeritud video salvestamisel. Ja seda just seetõttu, et tal ei ole sisse ehitatud seda võimalust, et me saame koodeksid ära muuta, nii et kuna koodeksid jäävad paika, siis video ümber salvestamine redigeeritud kujul võtab vähe aega. See lõpetab siis ka ülevaate Solveig Multimedia AVI Trimmer nimelisest tarkvarast.